Здраволорун! Бүгүн биһиги Наталья Николаевна Петроваҕа ыалдьыттыы кэллибит. Кини сибэккитин, оҕуруотун көрөммүт истиэхпит. Сара, кириэххэйин. Наталья Николаевна, здравствуйте. Здравствуйте. Киирин. Аһаа, дьолоох манна сибэкки курдук олох остуоруйа дойдута эбит. Дорооболорун көрө. Кэпсиэххэйин. Композиция бөҕөтө баар эбиккит. Наһаа үчүгэй манна чыычаахтар олороллор. Көрүҥ бу. Эн бу олбуоргун тиэргэҥҥин хас сылаахтан оҥостон саҕалаабыккын? Биһи манна уон сыллаах кэлбиппит Уйа. Манна ошо кураанах тохтоһоох этэ. Хатара свалка курдук уһан барбачылалаан этэ. Онтон ону оҥороммут тааһын араастаан иһин. Мас Мас олордон киирэн барбыттар. Оннук элбэх мас баар эбит. Бу көрөн эрэ уопсайа төһө мас баар? Кыралыын, улаханныын 200 штука тиийэн эбэтэх. Тиийдэ. Оннук. Оннук элбэх сибэкки баар эбит. Дьэ, сибэккилэрбиттэн кырдьык кэпсиэххэйин эрэ. Саамай сөбүлээн олордорум флокс. Ошо эрдэ бай сибэккилиир, июнь ыйга сразу тархан сибэккилээн барар онно бу күһүн хойуккааҥҥа турар. Үчүгэй баай. Хаһыҥ иһин тулуйар. Хаар түстэҕинэ да кини сибэккили турар. Ээ, олох хойукка дылы диэ. Уонна Бүлүү петуниям петуниялар эмиэ бу хайыыллар күһүн хойуккааҥҥа сибэккилииллэр. Наһаа үчүгэй барыта розовай. Быйылгы сибэкким розовый сад диэн ааттанар. Ага, композиция. Ага. Үксүн розовай, кыһыл, сиреневай оттеноктаахтар балаатаабыт. Ага. Эһиил атын буолуох. Оннук. Сыл аайы барытын улартан иһэҕин. Сыл аайы миэстэтэ уларыйар, сибэккилэр уларыйаллар. Барытын бэйэн рассадалаан олордоҕуҥ. Ага, рассадалыыбын. Февраль ыйтан саҕалыыбын, олох үлэ бөҕөтө буолар. Дьиэ иһэ таһа барыта рассада буолар. Оннук буолла. Остуол барда. Бачча элбэх Ханнык фирманы сиэмэтин олох сразу бэйэҥ хайыгын дуу, эбэтэр атылаһан ылан? Атылаһан ылабын бардым. Ханнык фирманы ордороҕуный? Ордоробун иин диэн буотах ханнык үчүгэй көрдүм да барымлан иһэр. Арай быйыл проп семена көһөөрү сылдьабын. Быйылгыттан саҕалаан. Проп семена диэн фирма. Фирма буотах. Просто маннык Тохтор атылыл интернет интернет-магазин через лаарабын. Бу онно холобур бу сиэмэлииллэр дикинер бу сиэмэлэммэттэр. Просто светили гыналлар аха. Семена не образуют. Ол иһин кинилэр яркай буолаллар уонна кэхтибэттэр. Элбэх эбэккини биэрэр. Элбэх эбэккини биэрэр. Сиэмэтигэр кыаҕа барбат буоллаа дии. Чэбдик хааман иһиэххэйин. Олордубут мастарын улааттылар. Оччоҕуна хас саастаах мастар буолалларый бу хатыҥнар улахан Холобура бу бу дьиэ киирэн сразу анараа били бастаан харыйалар олордубуппут. Онтон үс үс иин сыл буолан баран буолар иин хайаабыттара. Онтон буолбу кэҥээбитигэр олор. Чэ оннук Сыл-сыл аайы тугу эрэ олордон иһэбит. Мас. Бу сиреннэр тураллар. Бу акация. Э, акация. Бу бастакы акациялар матылаһы акациялар. Онтон буоллаҕына кини оҕолоро манна тиэргэҥҥэ элбээн эрэллэр. Бэйэ олордубута кини сиэмэтиттэн. Оҕолоро диэн сиэмэтиттэн ылаҥҥын олордоргулаан Сиэмэттэн олордобун. Рассадалыыр курдук. Онтон ламмын рассадалыыбын. Бу билигин уже ыспыт. Ыһан кэллэ. Ыламайбыт. Ыһыан иннинэ хомуйуохха Ыһыан наада иннинэ да? хомуйуохха наада. От ый от ыйын бүтэһигэр инчэ. Ыйан олдук. Ону хомуйан баран саас олордоҕун да? Саас сибэкки курдук олордобун аха. Рассадалыыбын. Бу буоллаҕына туоххаллара биэрэккэ үүнэр талах аатын билбэппин. Манна Болунай өрүс кытылыгар. Бу маннык улахан баай буолар да, мин тоҕо маннык биэрэккэ Маннык улахан баайы талаҕы көрөөччүм Кини буола онно сыыллан хинкэтэр ким кини байбак буоллаа дии. Или бэйэтэ маннык туоханы хатаастыан син. Мин буола бу опораҕа хатаас хатааһыннардаҕым диэн. Типа елки. Оннук эбит наһаа күндү көстөр. Хаһан маннык ипомея олордо диэбитим наһаа да үчүгэй этэ олох. Маннык хатааһыннараммын Оны бүтүннүү сибэкки бэйэм көрө-көрө астынар аайтым олох. Аа, кэнники оннуга олордубат буолла. Онтукабын тэһиил хайыаҕа. Олордуом дии. Бу сыл аайы үүнэр булай. Бу многолетка диэн турар. Койду көрөбүн. Бу манан барыта мас эбит, ынырык элбэх мас. Рябина диэн Ханнык-ханнык мастар бааларын кытта кэпсээр? Акация, харыйа, хатыҥ, подрядильник. Онно ол онно сиренем турар. Манна яблоня баар, тэтиҥ баар, бэс баар. Онно туох талахтартан бааллар онно. Бу харыйалар үчүгэй баҕайытык маннык туох курдук эрээтинэн тураллар эбит. Бу түөрэн аҕалан олордубут. Бу маны түөрэн аҕалан чугастан. Антыкам маны быһахтаахпын, вообще хойдуохтаах маннык. Уһаабакка хойдор. Уһаппаппын. Ботанический саада дьүктэбин. Оннук гыныахха баара эбит дии. Быһыы буллаҕына харыйаны олох уһатан-уһатан бараммыт били уже сабарайдаан биһэр булаа дии. Наалааттаҕына. Уже наһаа кырыйдаҕына куһаҕан буолар. Ботанический саадка наһаа үчүгэйдик тураллар дииллэр Хоп хойуулар олох кып-кыралар. Очо улаатаары гыннаҕына олох төрдүм төбөтүн быһан Төбөтүн быһан быһан иһэҕин дии. Бу ипомея олох олордубутум хас да сыл буолла. Оннук таххан үүнэр. Сорох сыл наһаа үчүгэй сибэккилиир, сорох сыл сибэккитэ аҕыйах буолар. Бу оҕонньорум маннык оҥорон биэрэр. Ааһа, хатаастан үүнэригэр. Хатаастан үүнэригэр. Ой, ну слушай, Анютины глазки. Анютины глазки. Кыргавай баайы сибэккилэр бу Анютины глазки. Урут гергиннэрин үүннэрэр этим. Билин бу низкорослай эрэ үүннэрдим быйыл. Атаак уһун буоллаҕына хайыырдьыты охтор, баайыха хайыахха наада. Көрүүтэ элбээн. Көрүүтэ элбэх. Бу акацияларым оҕолоро буталаллар. Рассаадалаан олордубутум. Ээ, барыта рассаданан олорбуттар. Бата рассада. Бу буола ойуутун дьиэрин аҕалбыта. Альха кытарар. Бу били урут биһи манныгы тураах хотоно диэн ааттыыр этибит баһылаах. Да? Сир аайы үүнэр, үөһэ да аллара даҕаны. Бу уже хайаан эрэ, бордоҕой буолан эрэр. Күһүн. Ээ, били кып-кыһыл хараҥа бордоҕой дьүһүннээх. Хараҥа бордоҕой дьүһүн. Талах. Өрүскэ, онно мыраан иннигэр. Бу мин акацияларым оҕолоро. Олох баһаам баар эбит. Кыргавай баайы үстүлээх Кинилэр хас сыллаахтар? 4 сыллаахтар бу. 4 сыл кыстаатылар. Онно маннык улаатылар. Түргэн баайта китэр эбит. Тоҕуна? 4 сыл улаатылар. Ол онтукаларым 2 сыл кыстаатылар. Ол күрүө таһын турааччы. 3 сылдан кыстаатаахтар. Уутун кутаҕын да Уутун бэйэтэ? кутабын. Кутабын аллым. Ото буолуонна садовай тохторум хаттаҕастарым. Хара кыталыктаах, охто баар, уонна ол ядреная диэн. Онор улахан бөдөҥ хаттаҕастаах. Оны төһөнү хомуйаҕыный? Отону? Онтон бу холобур мантан үс кыра биилэри хомуйбутум. Сэттэ килэлээх. Баһаам дии. Онто көрүүтэ-истиитэ эмиэ элбэх наада манна. Обрезка, Отуохха наада. Уонна иһин биир уу кутуллар иһин буллар. Онно уу кутуллар аха. Дьаха ыалдьаллар олох. Профилактика оҥоруохха наада иһин. Тля буолар хайаан даҕаны иһин биир. Хас сайын аайы тля. Ону тляны холобура тугунан эмтиигиний? Тилята буолла били астана илигинэ таххадьы. Били бастакы куйаас. Били маннык паутина курдук. Бу манна кэннигэр үөннэн баар. Аа, бу хэбирдээҕин кэннигэр. Куһаан буолар. Манан үүннэх буолан хаалар. Аа, дьону взяткыгын ытыстарабын. Онто кэнники уже ыстарбат. Биирдэ эрэ ыстарар. Отон уже биирдэ ыстардым даҕаны хайыыр диэ. Үчүгэй буолар. Так. Бу косполорга эмиэ петуниялар тураллар. Үүнэллэр. Манна буолла бу икки сылбын күрүү-күнүү табаах диэн уорда сылдьарым. Бэйэтэ декоративнай баҕайы бу. Көстүүтүн наһаа үчүгэй. Кэргэним маны туттан хатаран табаах оҥостор. Оны бэйэтэ кэпсиэҕэ дии кыратык. Хайдах оҥосторун. Бу оҕуруотун куртуска. Куртуска бааһыната куртускаҕытын сиэн эрэбит. Куртуска иһиибит. Үүнүүтэ үчүгэй да? Быйыл курааннаатым эрэр. Кабачоктар эмиэ бу почти бүттүлэр быһыылаах. Күһүн буолар. Последние кабачки тураллар аҕыйах. Дьэн үүнээйитин? Бу дьикти табак киһи арыллар. Сыттанар үчүгэй. Бастаан үүннэрэбиннэ. Хаппыстарбытын эмиэ сиэдьэбит. Вай, ынырык улахан хаппысталар. Бу ханнык сорттары? Бу динда погустелы. Скороспелкалар тоҕоллор. Бу кыһыл дьүһүннээх хаппыста баһылаахта. Олох хойукка турар буолаа дии. Ханнык сортары бу сад туох Бу манна монгольский карлик баар. Дьонун хаһан да сорду буккуйан кэстим манна. Бэйэм ханан туох баарын да билбэппин. Ас бөҕөтө дии. Баһаам астаах эбит. Баайбаппын иһин да маннык оттулар. Сытан эрэннэр үүнэллэр дии. Просто бу мульча от тэлгээбитим. Сиигэ көппөтүн диye. Сиигэ көппөтүн диэн уонна бу помидор буорга диye. Буорга хаттаҕына эмиэ били устатыгар дии. Бу укроптар баалар Бу последний суох үһү укроп баар. Посев. Икки сыл кыстаатылар бу. Быйыл үһүс сылын кыстахтаахтар. Түргэн. Эмиэ рассаданан Рассаданан. Дьэдьэн бөҕөтө баар эбит. Бу однолетка простой земляникалар. Ээ, земляникалар. Барон Салемахер, Александрия, Уруяна. Маннык эмиэ буккуллан тураллар. Баһаам. Сорттара. Күн аайы хомуйаҕыт да? Иккили үстүү хоно-хоно. Үс-түөрт хоно буолуо сейчас. Наһаа үчүгэй дии, манна барыанньалаан даҕаны иһиэххэ Сиэниллэр сразу. Хахары кытта буккуйан баран сиэн күһүнтэ. Теплицам быйыл бу встреч строительный пленканан эрийбиппит. Простойдук. Астыга ыла. Кыстыахтаах, по идее, үрдүгэр халапаан маннык хаарга охтуотун бүтэллээтэхпинэ. Хайдах эбит дии санаатыгын бу пленканы? Пленка оттон хэмми халапаан ордук буоллаа дии. Бөҕөтүнэн. Перестэрин эмэ тураллар. Үчүгэйдик үүнэллэр перестэр. Баһаам перец Манна карыйан көрүөххүн эрэ курдук. Ныр элбэх астаах. Перец сиэтибит, уонна били консервация оҥордубут быйыл. Үүнүүтэ үчүгэй. Бу медиа сотору консервация барыахтаах. Перец. Бу ханнык сорт помидордар туралларый? Вау, ынырык улахан помидор турар көрүҥ. Бу помидордары японский краб диэн баар буолуохтаах уонна хурма диэн баар буолуохтаах. Бу маннык оранжевай дьүһүнээх. Оранжевай хурмата, уонна японский краб диэн. Уонна бу Настенька диэн быһалаах. Бу кума хаалбыттар эми. Сүчүгде. Оттуллар теплицалаахпын диэн чубатын. Бу оттуллар теплицалаахпын оҕонньорум оһох оҥорбутун саас дьэ оттуу буолабыт. Маана массыына диэн. Саас олох эрдэттэн манна рассадаларын Рассадабын таһаарабын аха. Апрель бүтэһигэр тахха рассада. Баһаам баарабыт оҕустулу. Кэргэммэр уонна бу хатыҥ иин үүнэр буолла эбээтэ. Үчүгэй баҕайы бу. Бэйэтэ үймэ хатыҥнар тураллар. Ээ, аты били сиэмэтин эмиэ ыспыта тайыы буоллаа дии. Быдьына эмиэ хастаҕар үүнүтэ. Онтон бу поликарбонат теплица дии. Поликарбонат теплица. Эмиэ помидор турар. Итии баҕайы, Мин куйаас баҕайы. Билигин маннык сабыахха баар эминэ сабыллыах Аа, дьоно маннык пленкатын ылбаттар эбит. Или тугура барааллар эбит, краскалыыллар эбит. Ээ, Соҕурутtu. Очоҕуна иһин хайыыра буолла. Күлүгүрэ. Помидор бөҕөтө. Быйыл олох помидор үүнүүтэ үчүгэй буолаахтык. Улахаттар дии да буолар. Помидор буолан сыппыт эдьиийэ. Эми дьаһал хомугала. Атылыаххытын иин хапсыа. Бу олордуу посадкаларым икки тиит уонна икки бэс. Ону ишиди күнүнэн дем хатыргына мулчалаабытым. Сиигэ көппөтүм диye. Сразу тупсаллар эбит. Үүнэллэрин үчүгэй буолаллар. Сиигин тутар онно үөнтэн да харыстыыр булаа дии. Хадыр почвата эмиэ тупсар курдук. Хата аҕа сырдаана олох харчы. Бу туох хатырыга? Хата онно бэйэм остуолба хайа хатырыгы. Хатырыктаах. Бу бэспин эмиэ мунчалаабытым хатырыгынан. Кып-кыра бэйэ аҕабын улаатан эрэллэр. Мульчаламмытын кэннэ үүнэрэ тубуста. Тубуста. Бэс уопсайынан кэргэниҥэ наһаа үчүгэйдик көстөрө. Дии? Кыраһыабай баайы. Бэстэ олордум диэххэ. Уонна салгыны да араас сирдииллэр баһылахта. Дьэ кыраһыабай баҕана. Күһүн даҕаны наһаа үчүгэй көстөр. Дии? Көп-күөх булаайы. Бу хатынары нэһилиэкпитигэр водопровод үлэлиир буолан, олох абыранан, боҕуруот бөҕө үүннэрэн, сибэкки бөҕө үүннэрэн, ол иһин ити баһылыктарбытыгар Юрий Иннокентьевичка, Иван Дмитриевичка улахан махталбын тиэрдэбин. Бу нэһилиэнньэ кыһананнар водопроводпутун бу Саха сиригэр бастакынан үлэлэппиттэр уже ыраатта дии. Онно эҥкил оҕолук үлэлииллэр. Уолаттарга эмиэ махтанабын, водопроводка үлэлээччилэргэ. Уонна бу тиэргэн передачаны көрөбүн, онтон стимул ылабын. Наһаа үчүгэй олох саастаах дьоннор наһаа үчүгэйдик олороллорун көрөммүн бу эмиэ идея иҥин бөҕөтө буоллум. Эһиилгибэр. Иннокентий Евтропьевич дьэ биһиэхэ билигин туох курительнай табаҕы хайдах оҥорон табах гынарга кэпсиэҕэ дии. Аһа, чэрэ. Так. Вот эти үүнэн турар табаҕы бу сыбыдахтарын тоһутан баран ытыгата тосуйу буолаҕын тоһутаҕын. Сиппит буоллаҕына. Бу мантыта маҥхайбыт планы оҕото сиппит диэн буолар. Уонна хачыгыраччы курдан бараҥҥын ферментация оҥороҕун. Дьоно буолла кини сиигирдэм өссө сиигирдэҕин уонна курбутун кэннэ уонна салапааҥҥа иҥэн уган бараҥҥын буолла туохха или итии иһиргэ ылсаҕын микроволновкаҕа или буоллаҕына сылы быһа ууруоххун сөп биир сылы быһа ферментацияны естественный диэн буолар эбэтэр буоллаҕына итии батареяҕа биэһин градус буолуохтаах наһаа итии эмиэ буолуохтаах наһаа тымныы эмиэ буолуохтаах Хаамай түргэнэ буолан ол микроволновка 30 мүнүүтэ сыста уган уган ылаҕын хаста даҕаны төттөрүгэр биэстии мүнүүтэ эҥин Үлэтэ баҕам эбит. Онтон? Онтон ол коричневый буолуохтаах. Светло-коричневый игин буоллаҕына крепаһа үрдүр. Дьон ол кырыйан бараҥҥын Мээчик олуһа диэн хамсаҕа уган таптыыр. Аха, эн оннук тардаҕын. Это Хаһан былырыын былырыыҥҥы таһаалаабыт. Э былырыыҥҥыттан дьарыктанныгыт. Аха. Оччоҕуна билигин бу былырыыҥҥы туоххун тарда сылдьар булаан дии да? Э элбэх баарын нэдиэлэ бүддигин тардан эппэт буолаабыт. Э экономия бөҕөтө бүттэ. Холобура табах атылаһан тардыахтаар бу маннык. Олордон дьарык бэйэтэ дьарык буолар бутта да. Это дьарык. Уонна натуральный буолар булаа дии. Амтан оттон ити атыылаһар Үчүгэй табахтардаах. үчүгэй бөҕө буолбута. Аты таба тугу тугу буоллара биллибэт. Оннук ээ. Оччо нэдиэлэҕэ биирдэ маннык хамсаҕар табахтаан бараҥҥын хэп буолаҕын. Хэп буолар. Нэдиэлэни быһа сылдьаҕын. Үчүгэй баайбыт Күн аайы күҥҥэ хаста даҕаны табахтыыр наадата суох курдук. Барыта ити буортулаах туохтары кэпсиир Бу буолана хара хаптаҕаһынан туох вино диэн, смородиновое вино диэн. Ээ, домашнее вино. Ити бэйэҕит үүнэрэр хаптаҕаскытыттан Бэйэбит үүнэрэр хаптаҕаспытынан дьиикэй да хаптаҕастан буолар. Уохтаттан буолар. Технологиятын кэпсээ эрэ дьэ. Маны пропорциятын тутуоххуна да главное. 10 кило отоҥҥо 2 аҥаар кило саахар, уонна 15 кило уу. Аны бастаан балла бу маннык улахан бутылларга хайыгын. Ону кутаҥҥын көөнньөрөҕүн, наһаа толор гыммаккын, маны быраас гына. Толору маны тутуохтарга. Мин бу икки туохха оҥорбутум, быйыл хаптаҕаһым аҕыйах буолан. Онно баланы сүүрбэччэ хонук көөнньүбүтүн кэннэ баланы ол мезгатын иҥэн ылаҥын ыраастаан бараҥын, сиидэлээн бараҥын Холобура бу манна естественное выражениетыгар көөнньө бүппүтүн кэннэ угаһан маннык. Уола клапаннардаах эмиэ бу тураллар. Салгын киириэ оһохтоох. Салгын киирдэҕинэ уксус буолаалар. Маннык турар виноград курдук бэйэлэр били көөнньө Кавказтар арга оҥороллор дьыл курдук. Хас эрэ сыл выдержкалаах ини. Бу төһөннөн выдержкаланар даҕаны оччонно тупсан иһэр. Амтана тупсан иһэр. Минимум төрдүн хонук туруохтаах. Төрдүн хонугунан буолла холобура бу 30 хонук буолла. 20 июня хайаабытым. Онтон була бу билигин 30 хонуга буолла. Аны 10 хонугунан оччоҕуна 10 хонугунан боруобалыы қойаппы. Бу маннык виноны оҥоруунан хаһааҥҥыттан дьарыктанаҕыный? Эмиэ былырыыҥҥыттан интернеттэн эйэ көрөн. Былырыыҥҥы табыллыбыта, ону быйыл ону ол табыллыбытын иһин оҥороойу. Оннук. Киһи төһө баҕарар элбэх оҥоруон сөп эбит. Онно балаана өссө тугунан кымыһы эмиэ маннык оҥоруохха сөп диэн кымыһы боруобалаары гынан. Эмиэ ити методы. Ээ тугун оннугар отонун оннугар үүтү туохтаан бара кэпиир эбитэр. Эмиэ оннук салгына суох көөнньөрдөххө өр турара буолуо. Уйана була аҕайан хаалар түргэн баҕайытык. Шампанскай курдук салгыны кытта хайыыр. Ону эмиэ маннык салгыны киллэрбэккэ эрэ перчатканы кэтэрдээн маннык холобура. Резиновай медицинский перчаткалар Медицинский перчатка кэтэрдээн. Соччоҕуна саахар уу буолла бүттэ. Манна туохтан да этим аһын арыгылары арыгылартан ордук өссө. Ону правила дии бэйэтэ оҥорбута натуральный булаа дии маҕаһыыҥҥа тугу-тугу хайыылары биллибэт. Оннук. Бырааһынньыктааҕы остуолга ийин тохтооҕор Бу даҕаны. саҥа дьылга холобура уже барар. Ровно ситэр Оннук. Сөп. Буолла бу маннык тугунан холобура аны үөһэ аллара саһаран маннык оҥоттору ылаан холобура. Ити Саадаа хаалаалар, ону тоҕон көбүө атын иһиккэ холобура. Инник асаадактаатаҕын аайы чо иһитин уларытар. Онтон ырааһыран иһэр, дьэҥкэрэн иһэр бэйэтэ онтон кэлин үчүгэй буолар рубиновай дьүһүннээх дьэп-дьэҥкир туох буолар. Үрүҥпээх буолан көрдөххө. Холобура бу бу бутыйга буолан маннык уган барамын. Ора Манна манна кутаҕын. Көөнньө бүппүтүн гиннэ. Это курдук дьэ. Кыһыл хаптаҕастан даҕаны моонньоҕонтон даҕаны Хаамай еще хара хаптаҕастан буолар. Кыһыл хаптаҕастан. Уонна мин быйыл өссө бу били эргэ отоммун иҥин букуйаммын үс хара хаптаҕас уохта отон уонна кыһыл хаптаҕас буккаастаабын боруобалаан. Отоннон барытынан боруобалаан көрүөххэ сөп эбит чоҕуна. Дьэдьэнтэн эрэ буолбат. Дьэдьэн киэнэ вообще Куһаҕан диэбиттэр. Малинаттан иһин буолар диэбиттэр. Суунтан иһинтэн. Дьэдьэн свойствота улахатын эбит дьоно. Дьэдьэн хааһы буолаалар онно. Кыайан көөнньүбэт. Интернеккэ мэни дииллэр. Дьоннор оҥоро сатыыллар дьэдьэнтэн. Туох да тахсар. Дьэдьэнтэн ураты отонтон барытыттан вино оҥоруохха сөп эбит. Бу бэлэм мохорка. Бу ферментацияламмыт бу мохорка буолар. Аны ол холобура бу үntүрдэҕин, үntүрдэн бараҥҥын кырата килэтиэххин наада. Онно балааны бу булар Просто уунан сиигирдэн биэрэҕин да? А, кыратык уунан сиигирдэн. Это яблочный аромат именно диэххэ билэр. Өссө дии. Аны? Оттон куру. Hem bir tabak tabağına. Аа, оннук эбит Олох табах хатар. Маны хамсаҕа уган Хамсаҕа уган Бу төрдүм буоллаҕына төрдө буоллаҕына бу хаамай туга отхода. Маны бу үҥкүрүттэххинэ буолла били туох кырбаан бараннар били аһыы моркуорка буолар бу мандыктар аһыы аһыы моркуорка. Сэбирдэҕэ арый Сэбирдэҕэ буолан ити сигарета киирэн кэлбит. Тымнаҕас. Мантыкайын олох крепкай буолар булаа да. Аны бу маны эттэхтэринэ буола били суорда табаҕа кэлэн түһэн иһэр. Манна оккоттарын эбэҕин хаамай үчүгэй буолла бу манна. Сэбирдэҕэ. Нежно эбирдэҕэ. Мына маны кири кубалар буола били эрийэллэр ди сигара оҥороллор. Оннугу Ити сэбирдэҕинэн эрийэн оҥороллор. Аа, сэбирдэҕинэн эрийэн. Оннугу боруобалыам этэ. Бу маннык сэбирдэҕи ылан баран эрийэн түһэллэргэ хатаран. Маннык сэбирдэҕи ферментациялыыллар, адьаппакка эрэ. Уонна элитэ-элитэлэр да эрийэннэр буоллаҕына маны үрдүк эрийэннэр туох оҥороллор, сигара оҥороллор. Дэн бу барытын Бу була Вирджиния диэн сорт. Сорда элбэх эмиэ арааһынай. Барытын интернеттен көрөн. Интернеттен көрөн антамата. Ыйыталаһан иһиннэн телефоннан.